mayamgi nungynabagidamag leijariba makhal mathel manipuri channel mayambui koknona khoirumjari ngasi su mayamgidamakta manipuri horror story ama puduna lakchari horror story asigi maming potloikhidriba thawai wari asi hingliba amadi sikraba kanagumbi amataga mari rinajadi ai ibana wakhanna sagatcharaga tabiriba singi nungynabagidamagta senjaba warini Housing mayam the Kudol Tamzari, Manipuri horror story, Potloikhidriba thawai. Tomal, Kungang Amadalaiba, Suba Nomba Yamna Kanjaba, Nupa Amani, Mahak Masagi, Sahi Yakai Taret Sure, Magi Luinabi Sundari, Mahaksu, Suba Nomba Kanjabi, Nupini, Mahak Masagi, Sahi Yakai Taruk Sure, Ahan Aniasigi. Nungchiraba macha nupa ama lei macha nupa adugi nungchiraba macha ahum lei nongma lamtagi thangje numit amada tomalge masu ani tomalda butki wari ama libiyu ngasidi laigi numit ina laigi oiba wari ama taningi haina ningai torokhi masida tomal na hairi phare isusa pupuna naha oringaida thokhiba asengba thaudok amagi wari lirage taroko asumna hairaga wari ama lirakhi tomana leiriba leikai khun asidagi khara chatlaga labuk lamhang ama lei hariba labuk asi hana ngallingai matamda school boarding oirami adubu phatraba but amana yamna thina otpa naibada natana tamthiraba mihat kya satharakpadagi kanasu leiba ngamlaktraduna Kanasu Laikidre Masidagi school boarding adu tem thoklaga low oina unakibani Hariba labuk asi lambigi hek mataida laibani aduga lambi adugi mataida phajaraba mana punglaba u pambi kayasu hauri Hariba u singasi kananasu masa thaba yanba amadi usit thawoidana mapan ipan thokchin lurabadi midu siba machit khakna awaba nangi Hojik hariba lambi lamhang asi nungthi nungmangba amadi nungdangi matamda chatnadaba lambini wari adugi marak thatna tomalgi masunupi thadoina hairi pupu kaigino nungthi nungmangbada amadi nungdanga chatnadribadi buthokpra masida tomalna makha tari isu thoibiye buthokpada natine lambi adugi yet oida musin muba akiba posak mayam amana kuichin chili banine masida natana labuk mayai romda lambi oiroboi ningdana chendari banine masida tomalgi masu nupi duna o pupusu thingnarabo kamaina khangino thingnare adunabu khangli banidana adudi pupu wari to makha taro kamaina yum yorokhige isu thoibi haira age munna tawko Nakoi napabunga tinaba mamanaba jado koba amaga mabani college ki form fill up tawba chatki numitu nakoi bubok radi mangha nuaite last date su watli banina haye ona chatlo haibani adubu nakoi babungna mamanaba ga chatlorage haibadagi chatlan khibani asumna makhoi chatkhaba matung nungthin pung ani makhai rom tarakpada nakoi babungna lepaga leiringaida tata amagi paithorakpa sakana thombada phibam luna sokle haina mamanaba jadona pau pirakhi pau adu ikhoina labukta low suringaida pirakpani pau du hek tabaga nakhoi buboka aiga se hobe loisellaga hospital da tatnaba sem saki asumna tatnaba thorang tonnaringaida nungthilgi pung mari tar kadore masidagi aigi kinetic adu thodok nakhoi buboka punna hospital da lakhi lambi da aina nakhoi pabungi mamanaba jado da karamba hospital do hangbada rims ta lerambani adu phibam lusilakpadagi sija hospital da refer tawre hairakhi paudu tabada nakhoi bubokti kappana lorapani da aisu yamna pakhatkibani masidagi aikhoi sija yore aduga jado da nakhoi pabungi maramda hangbada mahakti ICU da injan gre hairakhi ahan bagi lising tara deposit tawado
nakhoi kaka jadona puthok piramle masidagi makha tana layengbada aikhoina porakpa sempham singdu konakhide masidagi sempham khara yumdagi lorunaba ai yumda mu haitharaknaba tawki yumdagi loba hari sisu mingondagi hangaga logadabani haibadi puga dawribani tomana liriba wari aduna munna tariba langchenbana hairi pupuo kaka jadodi sokri kaigino maadi dukanda karino ma leiraga lei hai nakhoi pabungna dukan manakta ki khara chathoklaga phonda wari sari ngai da thokhiba oira male o wari makha taro pupu ado pupu putti sukyaw yawdi putki liyo haraga haima put thoroklaga dabani ne hauji ai wari sei makha tarak lage ko hospital adudagi ai ithanta yumda halakhi nakhoi buboka kaka jado gadi hospital aduda lehore masidagi aigi kinetic amanba aduda asum thorakpada gari do thaw loithokhi hospital gi counter da sel loina thikhibadagi ikhutta lupa 50 dagi hena lemhoutre masidagi ai thaw yonba dukan amada changaga thaw khara loge sedi horen pige hairui adubu yaraktre aina phanna kanna hairabasu yamallaktabadagi aigi phondo adu thanamage horen aina laklaga amu hange haina badagi yarakhi adusu liter ama makhai dagi hena piba ngamloi haibadagi ama makhai halaga yumda haidarakle thawgi ngangnari ngaida numiti tasinkhre ai babsu oirudre yum lomda sumlakpada gari du matang icha chadana start mutki aina phanakana start hauna na honerabasu start haukhidi masidagi aina gari du illaga jumlomda asum lakpada but thoi hainaba labuk lamhang adu yorokhi aina asum chalingida aigi mamang sida musin muba ama oi romdagi jetlomda lambi adu sammaga senki ai khangprek khangki chap lepaga akoibadu koilei leiraga yengi matam aduda ai wakhal lakhibani aina lakribasi mayamna hainaba mafamdu yore haibasi matam aduda khangki masidagi ai kina asum yumlomda lakhi matam aduda aigi mangda mi ama yamna kanna chensilakhi adubu yowbudi sukyow yorokte aina illiba gari adugi light adusu maram sungcha chadana kap khaplai ai isasi humang angnapi kanglabani mi atopada phone tawraga chapmin nanaba kawgadabasu phone su pandop thamdop lamlabani na ai tawpham khangkhidi masidagi ngasaidagi aigi mangda chensil ambadu labok lomda amuk chenthakhi aduga mafam khangdana mangkhre ai khong thangba ngamkhidi kibnasu isasi thak nikhibani aina lining thau sana mahibu pukningda ningsingjaduna yumdabu yawrabadi khanduna yum tamna gam lakhi matam aduda aina illiba gari adu khanglum lumkhi ai inbadu chap lepaga ai tungda gari aduda kanagumba ama tongle haibadi ai khangki adubu yengthokpadi ngamkhidi masidagi ai lummasu lumna tung hanna yengdana asum illi adubu gari adu mathanta nomakhi ai gari inbadu lepaga aina lambi aduda nungdang athengmaduda lakpagi maram adu loina haikhi aina haribadu tungdu tongliba adu tanabani aina kaplaga warido haibaduda gari ado khangyang lai aduga light adasu khappa tokhre aduga hena ngakpa amana aina gari ilamba adu labuk lomgi laurida oiramkhi ai tawriba matawduda pakhatpadagi gari du hundoklamlaga ai yum tamna chenanaba honarakhi tanja aduda aigi nanganda mi amana kolakpadawna torokhi ai chemba ngamlaktaduna upsenduna tuseli aina tung onthokduna jengrubada musin muba nupigi mawong manba masam sangbi ama koipai pairaga leibadu thabalgi mangal aduda ukhi adudagi ai kanna lauraga yum tamna chelakpada miyoi kharana aigi inakta chensillaga sida leire haina koilang langnara aina kanano haiduna yengubada aikhoi leikaigi mi loina oiramkhi makoina aibu yumda porakhi aduga gari dusu pubirakle
मसिदगी स्टार्ट तौब यादबा गाड़ी अदु मखोइना स्टार्ट तौबददी खुदक्ता अदुम हौकी मसिदगी आई युम जौरगा माइबना लाइसोन तिनसोन कया तौबिखी मसिदगी अइंगोंदा थोखिबसिंग मयामदा लोइना तमकी मदुगी मतुंग लैकाइदा चटलगा सेन खरा पुरगा हॉस्पिटल अमुक लाखी वारी अदुगी मरक थना तोमालगे मसुनुपा अदुना पुपु लंबीदुदा पुट वोकनरगा लैरे हाइबसे कमाइना खंगदना लैकाइ मयामदु लाइनो इसु थोइबा अदु मदी चिथाउराब्रा फरे फरे आई हाइगे को अइने युमदा हनख्रबा मतुंग नखोइ बुबुकना जादुगी फोनदगी अइंगोंदा युम जौराब्रा सेंदु फंगलब्रा हंगेना तौरुबदा स्विच ऑफ लैखी नुमित तासलक्लबा फावबा फोनदु स्विच ऑफ लैबदगी पाखतपदगी लैकाइगी मिदा आई लाक्लब्रा हंगबदा लाक्ट्री हाइरक्लबा जातनी मसिदगी नखोइ बुबोकना लबुक लंबीदुदा अमुक्ता येंबिरुचो युमदा सेल लौरुनी चटखिबनी हाइना हाइबदगी लैकाइ मी खरा येंबा लाक्पदा आई थिंगनबनीने मसिदगी नखोइ पाबुंगसु लायेंबदगी तपना तपना फरक्तना कैसु तौखिद्रे मसिनी बुटकी वारी हाइबबु ए पुपु अदुति याम तेले अमगा लियो ए इसु थोइबी मथंगी लमता थांगददा ओइन लिरगे को पुपु वारेबा को पुपु अदुसु लमता थांगजिगी हेंजु नहागी वारीदो अदु लिरखोबा अदुगा तो असेबा नखोइ सावरुनुने आई वारे मथंगी सोदना लिरगे हाइरदना असुमना तोमाल अमदी मागी मसु अनिगा वारी लिनखी मखोइ अहुमना सानरिबा लिनरिबा वारी अदु तोमालगी मसु नुपा अहन अदुना मागी कादगी तारमी तोमालगी मसु अहुमनी नुपी अमा नुपा अनिनी अहन अदुदी चावरे हंदक क्लास 11 कारबनी महाक तिनकी लाइकीदबा तिनखेत लाइखेपो उना हौरखी महाकना मियोइ कयादगी माइबना बुत सानबगी वारी कया ताखी मसीना महाक मंत्र जंत्र तौरगा बुत सानबा यामना पामखी मपुना ngasi लिरिबा वारी असि ममांगदा अमुक्ता ताद्रिबा वारीनी अदुबु महाक्ति मुन्ना ताहौरबनिना बुतु अमुक्तंग येंगे हाइना खलमी अमरोमदा मथंता चटपदि कीखी ममानबा खरा हौरगा चटके हाइना पुकनिंगदरी खलमी असुमना तोमालगे मसु नुपा ननाव ममानबा सिंगदा मफम अदुदा चटमिन्ननबा हाइकी अदुबु कनासु यारखिदि मखोइसु लंबी अदुगी वारी अदु यामना खंद्रबसु बुत थोई हाइबसिमदि खंगलमले असुमना मतम खरा हौख्रे मतमना असुम असुम लाकपना लमतागे यौक्षंग जौरखी मतम मसिदा ननावना ममानबसिंग अदु लबुक लमहांग अदुदा पुनबगी प्लान अमा यालमी लंबी अदु फावरगा अतोप खुंदा थाबल चोंब चलुसी हाइना ममानबसिंगदा हाइरमी ममानबसिंग अदुनसु थाबल चोंनिंगबनिना लोने यारखी असमना मखोइना हाइनखिबा थाबल चोंबगी नुमित अदु यौरक्तुना मखोइ चटननबा सेम सानरे मसिदगी मखोइ नुमिदांग ओइरक्तुना थाबल चोंब चटखिबददी कैसु थोइदोकपा तौखिदि मतमदु नुंगदांगी पुंग 9 हेलबनी लंबी लमहांग अदु फावदुना चटपदा ननावदी बुत थोलक्कद्रा खंदुना अकोइबदु कोइलै लेदुना येंगली अदुबु कैसु थोइदोकपदि उखिदि मसिदगी मखोइ थाबल चोंफम यौदुना थाबल चोंगली असुमना थाबल चोंगलिङैदा ननावगी ममानबा रोहितकी ममिता नुपी अमा उखी उरिबा नुपी अदु थाबल चोंगलिबा मयाम अदुगी मरक्ता तुंग ओंथोक्लगा लैबनी मसिदगी रोहितना नुपी अदुगी मनाक लौरक्पददी नुपी अदु खंहौदना मांखी मसिदा रोहितु खंगप्रेक खंगना इमा हाइना लौरमलगा परप परप थोलक्ले रोहितना होबे होबे थोखिबा अदुदा ननाव अमदी मागी ममानबसिंग अदु मथंग मथंग मागी मनाक्ता चंगखी अदुगा कैदोरगे भाई हाइना हंगखी रोहितना माना उखिबा नुपी अदुगी वारी अदु लिरुबदा मखोइगी ममानबा जोपोलीना महाक्सु नुपी अमा उखी नुपी अदुगी ममाइदी उहोगी हाइना पाव अमा तमलखी मसिदगी मखोइ युमदा हलसी ngasi mawong ama tawi haina haina duna yumlomda lakle matamsi nungdangi pung 10 khara hele mokhoi taru gari ahumda lakpani gari amamamda mi ani ani tonglaga lakhi asupna mokhoi taru adu labuk lamhang adu yorakle
Matam aduda lambi adugi mayayda u pambi amagi achouba masa ama phaina targa leiramkhi masidagi makhoi ahum garidagi kumtharaga usha adu nakan amada chingthokhi aduga gari sing adu thauba haurakhi tanja aduda makhoi ki tungda usha tarakpagi sorot sorot bam lauba makhon ama hauna takhi makhoi taruktu amuktangda chap manana tunglomda phat phat chengthoklubada makhoi lambi ge nakanda thaiduk lamba usha adu u amagi mathakta kaisu tietaba usha oina leiramki aduga usha aduda nupi phimu setpi nupi ama makhong haitharaga fere hairaga phamlaga leiramki madu ubudagi makhoi taruk kanna lauraga gari adu thaukhina ba honai adubu pakhatna tawunara karino start hoba yaramdi masidagi makhoi gi tungda nupi aduna usha punamak soro ninglakhi sabtra sing adu tabadagi makhoi gari dagi phan chongthanaraga gari sing adu illaga chelakhi tancha aduda nanaw tung handuna jenglubada nupi adu leiramdrei masidagi nanauna mamaidu mamangda hek yengthorakpaga mapa sanana nupi adu magi mamangda chelaga leiramkhi masidagi nanaw khangprek khangna makhong adu loksinaraga upsillaga tukhi mamanabasing aduna bahakpu amuk chingkhatkhi adubu nanaw gi tungda nupi aduna tapna changchillapdagi mayamna nanawbu hunduklamlaga kanna chenarakle aduga gari singsu hunduklamki nanawsu pakhatna hawgolaklaga chenanaba honabata magi sayengda khut amana yalakhi masida nanawna tung onthokduna jinglubada masam isang sangbi muchin mubi nupi ama magi mamangda phallawna chongchillakpada mahak kanna lauraga gyan mangkhre magi mamanabasing adusu magi thokpa thawai hingnaba chenarakhi asupna ngahak leiraga nanaw gyan lakle mahakna gyan lakpada amamba lamhang amada leirambaduda mahak akoibadu koying yingi masidagi leichin nongphaina khanjilamba thasu leichin nongphai haidokhiduna tapna ngan thorokle nanaw tapna hawgalaklaga mayumlomda tuminna lakli mahakna tawribasing adu magi mamang oi mahawoina yan melama ita tadabudong na torami mahana asum lakpada makhoi na thorokpa gari adu lambida thinglakhi maduda nanawna gari du start tawraga yumlomda thorokle mahana asum thorokpada magi mama mapa amadi ahal laman kharaga loinana mamanabasing thinglakhi masdigi mayamna nanaw nang kasu tawdrabo ha garisina kamai thoroiba ngasai start tawba yakhidadaine haina hairubada nanawna mamanabasing aduda munni yengaga hairakhi nakhoi mayamna manaraga aibu lamhang aduda langthong amana tro noi aina lemna tharoi loi hatkani nanawna hariba wa aduda mamanaba mangadu pungak ngakhi baina naw kayo nang haidubo aikhoina nang hundu amba leitine butholakpaduda aikhoisu hingnaba na chenbani ado aikhoina mi khomlaga nangbu thiba laklibasidi ha nang wakhal lana khalabo mastan nanawna kariba butthoi haiba hai mafam masida butthoi haibadi kanana hai ha mafam asidi aigi sanafamni nakhoi mayam manaraga aibu awaba oinanaba honariba natro mana hariba mayamadu tabada lakliba ahan singaduna yare yum joroga karino do khanarasi ana nawse muung ama tawre yum jawonaba tawrasi asumna ahan singna haibadagi nanawbu mayam changduna yumda purakhi aduga mamanabasing aduna makhoina porakpa gari sing adu illaga porakle masigi matung nanaw magi yum jawre matam masida nanawna hairi kaino noi mayamna ingonda onjilli sibo nati aisibu kari malurage mastan nanawgi mapu adu changaga ai nanaw nangbu kaidorage ne haina hangi masida nanawna ai nanaw nate kaino noina nanaw haidi noi swaisida sumleradi ai sodana awawa tarani ai chakhrage asi hairaga nanaw lambi lamhang adomda chen kinaba tawrai mayana mabu pharami masidagi nanawki mapana lekai adugi maiba ama kaururaga lakle aduga nanawbu jinghallami maiba aduna munna yenglaba matung hairi ai masidi lai phataba changlene aduna tanthoknaba laison tinson tawrasi
asumna maiba aduna hairakpadagi lai khurumbada changadaba polamsing adu langlei aduga lai khurumba haurai matamasida maiba aduna pairiba taren adu masa matomta magi mamaida pangkanda kansin chari masida maiba adu sire haina lauraga tharo olami mayamna magi makut adu pharami aduga ningthijana phamhalle masidagi maiba aduna hairai mayam ai masigi laise laitai naba ngamlaroi yangang pokpida ai oja ama lei madu kaudrabadi ai upai leitre maiba aduna hairiba wa adu tabada nanawgi madu yamna kapsakhi aduga mathwai waba haibadusu oire masidagi maiba aduna magi phondagi magi oja aduda phone tawduna wafam pumba tamle masidagi maiba aduna ngasi gadi thenglei haye oina laklage haina hairakhi lariba mayamdu maiba aduna hairakpagi matung inna nonganba ngainakhi wari asigi ahanba saruk loijari mathangi wari tangkakta maiba aduna laktringaida kari thokiba but aduna kayam sathirakpa haibadu mathangi tangkakta khangminarasi punamakku kholamjari